secret chord. Pas possible. Favorite blade and cleave the lullaby. You don't really care for music, do ya? And it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and a major lift. The baffled king composing hallelujah. من الليالي لست أدري ما تراني دمعة تغني يا رب. الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما رفض ضياء والدم يا Merci. Bonsoir. Vous avez un siège juste derrière au cas où. Bonsoir. Bonsoir. C'est vraiment bien. C'est un bijou ce moment, franchement. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Manel. Et tu viens d'où? Je viens de Besançon, en Franche-Comté. Et dis-moi, alors tu parles arabe ou tu chantes en arabe seulement? Alors, j'ai des origines syriennes. Syrienne. Oui. Et donc, je parle arabe depuis que je suis petite. Alors, tu as amené ta propre lumière. Une lumière qui est fragile, une lumière qui est forte, sans